Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua atu ʻi he pongipongi ni. Tā maʻu ko e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻetau polokalama. Hingoa ko Palōfesa Naomi Sōleki Teuta. Pea ʻoku ou fie talitali ʻa kimoutolu hono kotoa ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni. Kae ʻumaʻā kimoutolu te mou toki maʻu ha faingamālie. ʻOatu maʻu pē fakamālō kiate kimoutolu, ko hono ʻuhinga ko hoʻomou hanga ʻo vahevahe ʻetau polokalama ki ha niʻihi ʻoku tau ʻiloʻi mo laveʻi ʻe ʻaonga ki ai e polokalama ko eni. Pea fakafiefia ʻeku fanongo mo e niʻihi ʻoku nau fetuʻutaki mai mo ʻeku ʻalu atu he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku fai atu ai e ʻevanoaʻia. Ko e niʻihi ʻoku nau fakalea mai ʻoku nau mamata ki heʻetau polokalama ko ia ʻoku tau fakahoko fakauike. Pea ʻoku ou tui ko hono ʻuhinga ʻoku nau maʻu ai e faingamālie ko ia, ko e ʻuhinga ko hoʻomou loto lelei ke mou vahevahe ʻetau polokalama. ʻOku ou ʻoatu pē ko e fakamolemole ko hono ʻuhinga ko e toloi holo ʻetau polokalama. Ko e ʻi ai pē fanga kiʻi meʻa naʻe hoko. Pea makatuʻunga ai hono ʻa e feʻunuaki e polokalama ko eni. Ka neongo ia ʻoku ou feinga pē ke ʻoua naʻa ʻalu atu e uike taʻe fakahoko haʻatau kiʻi fetalanoaʻaki. Tautautefito ki ha uike pehē ni ʻa ia ʻoku ʻamanaki ai ke tau hoko atu ki he Lautohi Faka-Sāpate ʻa ia ʻe fai ia ʻi he uike ko eni. ʻOku ou fakaafeʻi maʻu pē Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo tokoniʻi au. Ko hono ʻuhinga ko e taha ia hono ngaahi fatongia ko ia ʻo e ʻOtua ko eni, ke ne hanga ʻo fakamanatuʻi ki hoku ʻatamai e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ki ai e sio. Ke lava ke ʻoatu e foʻi fakamatala ʻoku hokohoko lelei. ʻIkai ke ngata ʻene hokohoko lelei, ka naʻe ʻoatu ia ʻoku fakapapauʻi ko e feituʻu naʻe maʻu mei ai e maʻuʻanga tokoni ko ia, ko e feituʻu totonu ia naʻe ʻomai mei ai e ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ia. Pea ʻikai ke ngata hono tāpuekina au, kae toe ala atu ki ho loto mo hoʻo fakakaukau ʻi hoʻo fanongo mai ko ia ʻi he pongipongi ni, pe ko e taimi te ke toki fanongo mai ai ʻi hoʻo faingamālie, ke ta ʻinasi tatau ʻi he feongoʻaki hota laumālie, koeʻuhi ko e fatongia ko ia ʻo e taha ʻo e Toluʻi ʻOtua. ʻI he ʻaho ni foki ko e foʻi vahe pē ua ʻoku ʻomai ʻe he kau taki ke tau lau ai. ʻA ia ko e Luke vahe 22, pea mo e Sione vahe hono 18. Pea heʻikai foki ke tau lave ki he ngaahi veesi kotoa, ka te tau nofo pē ʻo fakapalataha ʻetau fakamatala ki he ngaahi tefitoʻi tokāteline ko ia kuo fokotuʻu mai ʻe he lēsoni ke fai ki ai ha fealeaʻaki. Mahalo ko e foʻi kī ia ʻi he taimi ko ia te mou meʻa atu ai ki he Lautohi Faka-Sāpate ʻi he Sāpate ko eni. ʻOku ʻikai ko e lea pē ʻa e faiako, pea ʻikai ke lea mo e kau ako, pea ʻikai ke pehē ia ko ha fealeaʻaki noa ia. Ko e fealeaʻaki pe ko e fevahevaheʻaki, felingiʻaki, fefakamāmaʻaki ʻi he ngaahi tefitoʻi tokāteline kuo fokotuʻu mai, ʻa ia naʻa ne hanga ʻe ia ʻo kāpui ʻa e ako ko ia naʻa ke fai ʻi he uike ko eni. Pea ko e tefito ko ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe heʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni, ʻoku pehē, mahalo sai pē ke u ʻoatu e fakatātā ko ē ʻoku tau ngāueʻaki, pehē: ʻOua naʻa fai hoku loto, ka ko ho finangalo pē. ʻOua naʻa fai hoku loto, ka ko ho finangalo pē. Ko e mape ena ʻoku ou ʻoatu ʻo fekauʻaki mo Selusalema ʻi he pō ko ia ʻo e ʻohomohe fakaʻosi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene kau ʻaposetolo. ʻA ia naʻe fai ia he loki ko ia ʻi ʻolunga ʻo e fale naʻe fakahoko ai ʻa e ʻohomohe ko eni. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻi he ʻohomohe ko eni ʻo fakafeʻiloaki kiate kinautolu ʻa e ouau ko ia ʻo e sākalamēniti. Naʻa ne hanga ʻo pakipaki e mā, pea ne hanga ʻo tāpuekina ia. Pea ne talaange ki heʻene kau ākonga, ʻa e meʻa ko ia ʻoku fakafofongaʻi ʻe he mā mo e uaine pe ko e vai hangē ʻoku tau ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni. Pea naʻa ne hanga leva ʻo fekauʻi mo tuʻutuʻuni kiate kinautolu ke hoko ʻa e ouau ko eni ke nau fai ia ke fakamanatu ʻaki ʻa e feilaulau huhuʻi ko ia te ne fakahoko. Pea ʻikai ke ngata ʻi he ouau e sākalamēniti, ka naʻa ne toe hanga ʻo akoʻi mo fakahinohinoʻi kinautolu, fakalotolahiʻi kinautolu, pea fakapapauʻi ki honau ʻatamai ʻa e meʻa ko ia ʻe hoko ki heʻene moʻui. Neongo naʻe tokolahi ʻiate kinautolu naʻe ʻikai te nau tui ki ai. Ko hono ʻuhinga he naʻa nau mamata kinautolu ia ki he māfimafi mo e mālohi mo e mafai ko ia ʻo e ʻOtua, ʻene ngaahi mana ko ia naʻe fakahoko ʻi he taimi naʻe feohi ai mo e kau tangata ko eni. Pea honau ʻatamai fakamatelie, ʻe anga fēfē ke toe hanga ʻe ha taha pe ha faʻahinga mālohi fakapolitikale ke ne hanga ʻe ia ʻo toʻo ʻa e moʻui ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka naʻe teʻeki mahino kiate kinautolu ia ʻa e misiona mo e taumuʻa mo e ʻuhinga naʻe haʻu ai e ʻEiki ki māmani ʻi he kakano, ke ne fakahoko ʻa e ngāue ko ia ʻoku ʻamaʻamanaki ko ia ke ʻalu atu ki ai ʻetau laukonga mo ʻetau lēsoni ʻi he taʻu ni. Hili ko ia ko ē ʻenau ʻohomohe fakaʻosi, naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ʻave toko taha taha, puli fakatamataha. ʻOku puli leva ʻa Siutasi ko ia ʻo ʻIsikaliote. Toko taha taha pē eni ʻoku toe. Pea ne hanga leva ʻo ʻave nautolu ki he moʻunga ʻŌlive. Te u toe foki ki he mape ke ke sio ki heʻenau fononga. Kapau te ke sio ko e fale ko ena ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi he tafaʻaki toʻohema ko ia hoʻo saati, ʻasi atu ai e loki ko ē ʻi ʻolunga. Ko e moʻunga ʻŌlive eni ʻoku tuʻu ki he faʻahi toʻomataʻu ko ia e mape ʻoku ke meʻa mai ki ai. Ko e feituʻu ia ko ē naʻa nau haʻu ko ē ki ai. Pea ʻoku pehē leva ʻe he fakamatala ko ia ʻa e kau tangata ʻiloʻilo mo ʻilo folofola, ko e ngoue ko ia ko Ketisemani, ʻoku tuʻu ia ʻi he moʻunga ʻŌlive. Pea naʻe anga maheni pē ʻa e ʻEiki ia, ʻi heʻene fakahaʻu ki he moʻunga ʻŌlive, ke fai ai ʻa ʻene lotu mo ʻene fetuʻutaki, mo ʻene kole tokoni ki heʻene Tamai Fakalangi. ʻI he ngaahi lēsoni kimuʻa naʻa tau sio ai, naʻa ne hanga ʻo ʻomai ʻene kau ākonga, ko e kau ʻaposetolo, ki he moʻunga ʻŌlive pea nau sio atu ko ē ki he temipale, pea ne fai ai ʻa e kikite ko ia ʻe fakaʻauha ʻa e temipale ʻi Selusalema ʻi he ʻaho ʻe tolu. ʻE naʻa tau talanoa ki ai naʻe hoko ia he taʻu 70, hili ʻa e hāʻele hake ʻa e ʻEiki ʻe he tangata Loma ko ia ko Taitusi. Ko e moʻunga ʻŌlive ia ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Naʻa ne malanga naʻa tau fanongo ai heʻetau lēsoni kimuʻa, naʻe fai ʻene fakahinohino ʻiloa ko e malanga ʻi he moʻunga ʻŌlive. Naʻe tuʻu ai ʻa e ngoue Ketisemani ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia ki he ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo ke nau kiʻi haʻu maʻu pē ki he moʻunga ʻŌlive, ke nau mavahe pea mei he kakai kotoa pē. Ko e taimi ia ʻoku maʻu ai ʻe he ʻEiki ke ne fai ia e fakahinohino ki heʻene kau ʻaposetolo, mo ha taimi ke fai ai ʻene fetuʻutaki ko ia ki heʻene Tamai. Pea ʻoku ou tui kimuʻa ke tau ʻalu ko ia ki heʻenau aʻu mai ki he ngoue, ʻoku ou fie toʻo mai ha foʻi fepōtalanoaʻaki naʻe fai ʻe he ʻEiki pea mo Pita. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi atu ia ʻi hoʻo saati ko eni te u ʻoatu ko eni heʻetau laukonga, ka tuku pē ke u hanga ʻe au ia ʻo lau atu pea mei he tohi ko ia ʻa Luke vahe 22, Manatuʻi foki, heʻikai ke tau lave ki he ngaahi veesi ko ia kimuʻa he tohi ʻa Luke. He naʻa tau ʻosi lave tautolu ki ai heʻetau ngaahi lea fakamatala mo e lēsoni kimuʻa atu. Ka tuku ke u lau atu ʻa e fetalanoaʻaki ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki pea mo Pita. Hā ia he tohi Luke vahe 22, veesi 31 pea mo e 32. Pehē ai: Pea naʻe pehē ʻe he ʻEiki, Saimone, Saimone, vakai, ʻoku holi ʻa Sētane kiate kimoutolu, koeʻuhi ke ne fakatangaʻi ʻa kimoutolu ʻo hangē ko e uite. Ka kuo u hūfia koe, ʻuhinga eni kia Saimone, ke ʻoua naʻa mate hoʻo tui, pea ʻo ka ke ka toe liliu, ke ke tokoni ki ho kāinga. ʻOku ou ʻomai ʻa e foʻi fetalanoaʻaki ko eni, he ʻe tokoni ia ki he tefitoʻi tokāteline ko ia hono ʻuluaki, ʻa ia te tau hanga ko ē ʻo aleaʻi he ʻaho ni. Tau ʻiloʻi ʻe tautolu ia ʻa e tuʻunga ko ē ʻo Pita ʻi he kau ʻaposetolo ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko Pita, Sēmisi mo Sione naʻe ʻoange ko ē ki ai ʻa e kī ʻo hono puleʻanga, ʻa hono siasi. Naʻe ʻoange ʻi he taimi ko ē naʻa nau ʻi he moʻunga ai ʻo e liliu. ʻE hā mai ko ia ʻa ʻIlaisiā mo ʻIlaisa mo Mōsese ʻi he moʻunga liliu. Pea naʻe vaheʻi leva ʻe he ʻEiki ʻa Pita ke hoko ia ko e ʻaposetolo pule. Ko ia ia te ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa e ngāue ko ia ʻoku ʻamanaki ke nau fai. Pea hanga leva he ʻEiki ʻo ʻoange foʻi fakahinohino ko eni naʻa ku ʻoatu ko ē naʻa tau lau. Pehē leva ʻe he tokotaha ko ia ko Dallin H. Oaks, ʻa ia ko e tokoni ʻuluaki ia kia Palesiteni Nelson ko ia ʻi he ʻaho ni, ko e palesiteni ia ʻo e Kōlomu 12. Naʻa ne pehē, ko e lea ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki kia Pita ʻi he ʻohomohe fakaʻosi, naʻa ne hanga ai ʻo fakapapauʻi kia Pita mo koe pea mo au ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e liliu, ʻo aʻu pē ki he niʻihi ko ia ʻoku nau taukaveʻi, pe te nau pehē ʻoku nau maʻu ha fakamoʻoni ʻo fekauʻaki pea mo e moʻoni, pe ko e ongoongolelei, pe ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hoko atu e fakamatala ʻa e tangata ni, naʻa ne pehē, ʻe lava pē ʻe Pita, te ne toki lava pē ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻa hono fanga tokoua ko ia ʻi he Kōlomu ʻo e 12, pe ko e kau ʻaposetolo. Te ne lava pē ke ne hanga fakamālohiʻi, ʻoatu ha mālohi kiate kinautolu, pe te ne fafanga kinautolu, pea hoko ko e taki kiate kinautolu. Te ne lava pē ʻo fai ia. Neongo ko e tangata ko eni ʻa Pita, naʻe muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he foʻi taʻu ʻe tolu ko ē naʻe fakahoko ai ʻe he ʻEiki ʻene ngāue fakamisiona, pe ko ʻene ngāue fakamisinale, pe ko ʻene ngāue fakafaifekau. Pea ʻikai ke ngata heʻene muimui ko ia ʻi he ʻEiki, naʻe toe ʻoange ki ai ʻa e mafai ko ia ʻo e lakanga fakaʻaposetolo. Ko e tangata eni naʻe faivelenga, ko e tangata faiako, naʻa ne fakamoʻoni ʻo fekauʻaki pea mo e ongoongolelei, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea neongo naʻe tāpuekina ia ʻe he ʻEiki, ka naʻe kei lea ange ʻEiki ki he tangata ko eni, ʻo ka ke ka toe liliu. Ko e foʻi fakamatala ko ē naʻe ʻoange ko eni ʻe he ʻEiki ki ai. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa Dallin H. Oaks. Naʻa ne pehē, ko e fakamatala pe ko e meʻa ko ē ʻoku fokotuʻu mai ʻe he ʻEiki, ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ʻo e liliu. ʻOku fiemaʻu ʻa e liliu ia mei he tokotaha kotoa pē kuo ne maʻu ʻa e faingamālie ke hū mai ʻi he matapā ki hono puleʻanga. Hoko atu ʻene fakamatala. Ko e liliu ia ko eni, ʻoku toe māʻolunga ange ia pea mei he fakamoʻoniʻi ko ia ʻo e ongoongolelei ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. He ko e liliu ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻEiki ia, ʻoku ne fiemaʻu ia kitautolu, ʻa koe pea mo au, ke ta fakahoko, pe te ta ʻahiʻahiʻi, pea ta talangofua ki he ngaahi fekau ko ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki. Pea lava ʻe he talangofua ko ia ke ne ngaohi kitaua ke ta hoko ko e tokotaha ʻoku fakafua mai ai ʻa e ongoongolelei ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Pehē leva fakamatala fakaʻosi ʻa e tamani, ʻa Elks. Kapau leva te tau fakafalala pē ki heʻetau ʻilo mo ʻetau fakamoʻoni ko ia ki he ongoongolelei, naʻa ne hoko atu ʻene fakatātā pē, ʻoku tau ʻi ha tuʻunga tatau pē pea mo Pita. Ko e kole ko ia pea mo e pole ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ia ke ta liliu ʻeta moʻui. Ko e taimi ko ē te ta toki liliu ai ʻeta moʻui, ko e taimi ia te ta toki lava ke fakatupulaki ʻa hota vā pea mo e ʻOtua, hota vā mo e niʻihi kehe, pea mo ʻeta ʻilo haohaoa ai ki he moʻoni ko ia ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e tokāteline fakaʻotua. Toʻo ia mei he lea naʻa ne fai ʻi he tūhulu pe ko e Ensign ko ia ʻo e 2000 ʻi he māhina ko ʻOkatopa. Pea hoko atu pē fakamatala ko ena, talanoa ko ena naʻa ne fai ko ē mo Pita. Mou kātaki pē ko hono ʻuhinga ʻoku ua foki e meʻa ko eni ʻoku fai, ʻoku fesiosio, ʻoku sio holo. ʻA ia te u lau atu e veesi 33 mo e veesi 34. Veesi 33 pehē: Pea pehē ʻe ia, Pita, ʻEiki, te u ʻalu mo koe ki he fale fakapōpula mo e mate. Pea pehē ʻe ia, Pita, ʻoku ou tala kiate koe, ʻe ʻikai ʻuʻua ʻa e moa ʻi he ʻaho ni, kae ʻoua kuo tuʻo tolu hoʻo fakafisi ʻo pehē, ʻoku ʻikai te ke ʻilo au. ʻOsi ko e fakamatala ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he tangata ko eni, ko e meʻa eni ko ē naʻe talaange ʻe he tangata. Kapau ʻe ʻave koe ki he fale fakapōpula, te u ʻalu mo koe. Pea kapau ʻe mole hoʻo moʻui, ʻe mole ʻeku moʻui. Pea talaange leva ʻe he ʻEiki e foʻi kikite ko ia ʻoku tau anga maheni ko ē ki ai. Pea te u lau leva mei he veesi 39, ʻa ia ʻoku kamata mei ai ʻetau laukonga ko ia ʻi he ʻaho ni. Pehē veesi hono 39. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau, pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻoku fakaʻamu e kau taki ke akoʻi ko ia ʻi he ngaahi uooti ʻe he kau faiako ʻoku pehē: ʻOku tau hoko ʻo anga faka-Kalaisi lahi ange, pe ʻoku tau toe ʻunu tautolu ia ʻo ofi ange kia Kalaisi, pea tau toʻo mai ʻa e ʻulungaanga mo e natula faka-Kalaisi ʻo tau ngāueʻaki ʻi he taimi ko ia ʻoku tau fili ai ke tukulolo hotau loto ki he finangalo ʻo e Tamai. Ko e foʻi lea foki ko e fili. ʻIkai ke fakamālohiʻi kitautolu ke tau tukulolo hotau loto kae fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e fili ia kuo pau ke fakahoko ia ʻe tautolu. Ka ko e ngaahi tāpuaki eni mo e ngaahi lelei ʻoku haʻu ko ē ʻi he fili ko ia. Kapau ʻe tuku hoʻou mo au, mo hoku loto, mo ho loto, ka te tukulolo kakato ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e foʻi tāpuaki ʻoku tala mai ko ē ʻe he Tohi Tokāteline fika ʻuluaki ʻo pehē, ʻe fakatupulaki ʻa e ʻulungaanga faka-Kalaisi ʻiate koe. Te ke toe ofi ange tokua koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia. Pea te tau hoko atu ʻetau lau ki he ʻū veesi ko ia 39 ʻo hoko atu ai ki he 48 ʻoku pehē ai. Pea haʻu ki tuʻa ia, ʻosi eni ko ē ʻenau ʻi he loki ko ē ʻi ʻolunga ʻi he fale, pea mo ʻene kau ʻaposetolo, ʻo ʻalu ki he moʻunga ʻo e ʻŌlive, ʻo hangē ko ʻene faʻa fai, pea muimui ai ʻene kau ākonga kiate ia. Mātiu ko e toko 11 pē eni ʻoku toe, pulia tama ʻe taha. Pea ko ʻenau haʻu ko ia ki he moʻunga ʻŌlive, pehē leva ʻe he kau tangata ʻiloʻilo, ko e moʻunga ʻŌlive, ko ha feituʻu ia naʻe momosi ai ʻa e fuaʻi ʻōlive, pe ko e fua ko ia ʻo e fuʻu ʻōlive. Pea naʻe anga peheni leva hono founga ko ē hono momosi. Mahalo kiʻi fakatātā naʻa ku ʻoatu kimuʻa. ʻOku ʻi ai leva e maka pēsoni. Pea ko e maka ko eni kuo ʻosi ngaohi ia ke hangē ha foʻi pēsoni. Pea ʻoku laku leva e ngaahi fuaʻi ʻōlive takatakai ʻi he maka ko eni. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e maka momosi ia ʻi ʻolunga. ʻA ia ko e feituʻu ko ē ʻoku laku ai e ʻōlive, ʻosi ngaohi pē ke teka ai e foʻi maka momosi ko eni. Pea ʻoku hū mai leva mei he maka momosi ko eni ha fuʻu ʻakau, pe ko e vaʻakau. Ko e vaʻakau ko eni ʻoku feinga leva ʻo haʻi leva ia ki ha tongikī nai, pe ko ha miuli. Ko e taimi ko ē ʻoku lue takai ai e miuli, hanga leva ʻe he mālohi ʻo e maka ko eni mo hono mamafa ʻo laiki ʻa e fuaʻi ʻōlive. Pea ʻave leva ia ʻo faʻo ʻi he ngaahi kato ʻoa nai, hangē ko ʻetau anga maheni ki ai ʻi fonua motuʻa. Pea toe ʻave leva ia ʻo tānaki fakataha e ngaahi kato ko eni. Pea ʻai leva mo e ngaahi maka mamafa ke ne hanga ʻe ia ʻo lolomi e ngaahi kato ko eni. Pea lava leva ke sio atu ki he haʻu ko ia ʻa e lolo ʻōlive ko ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e foʻi lea ko ia ko e Ketisemani. Pehē ko e Ketisemani ʻi he lea faka-Pilitānia ko e oil press. Ko ha feituʻu ia ʻoku fai ai e ngaohi ko ia e lolo ko eni. Pea ʻi heʻetau ako ko ia fekauʻaki pea mo e mamahi, mo e mafatukituki, mo e faingataʻaʻia, naʻe aʻusia ʻe he ʻEiki ʻi he ngoue ko eni. Tā neʻineʻi ke ne fili ʻa e ngoue Ketisemani ke fakahoko ai ʻene tautapa fakaʻosi ki heʻene Tamai. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe ia mo e talanoa ko ia ki hono ngaohi ko ia ʻo e lolo ʻōlive. Pea hoko atu e fakamatala. Pea kuo hoko ia ki he potu, pea ne pehē kiate kinautolu, Mo lotu ke ʻoua naʻa mou hinga ki he ʻahiʻahi. Pea mahuʻi ia ʻiate kinautolu, ʻo hangē ko e lisinga maka hono mamaʻo. Pea tūʻulutui mo lotu. Ko e fakamatala eni ko ē he tohi ko ē ʻa Luke. Kapau te tau ʻalu ki he tohi ko ia ʻa Maʻake, vahe hono 14, veesi 33 ki he 36. ʻOku toe fakamatala mahino ʻe Maʻake ia, ʻa e niʻihi ko ia ʻo e kau ʻaposetolo naʻe ʻalu ko ia mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pehē he tohi ia ʻa Maʻake, ʻi he vahe 14, veesi hono 33, pehē ai: Pea ne ʻave ʻe ia ʻa Pita, mo Sēmisi, mo Sione. Pea kamata ilifia lahi, mo mafasia lahi ʻa kinautolu. Pea ne pehē kiate kinautolu: ʻOku mamahi lahi ʻaupito, ʻo hangē ka mate hoku laumālie. Mou tatali ʻi heni pea leʻo. ʻAlu eni mo e toko 11, nau aʻu ki he ngoue Ketisemani ʻi he Moʻunga ʻŌlive. Pea ne fekau leva: Nofo e toko valu ko eni heni. Haʻu pē tolu ko eni, Pita, Sēmisi mo Sione. ʻA eni talanoa ko ē ki ai e tohi ko eni ʻa Maʻake. Veesi 35 ʻoku pehē: Pea ʻalu siʻi atu ia ʻo tō fakafoʻohifo ki he kelekele, pea ne kole: ʻO kapau ʻe faʻa fai, pea laka ʻa e feituʻu pō ko ia ʻiate ia. Toe hanga ʻe Maʻake ʻo fakamahinoʻi kia tautolu ʻa e foʻi toko tolu ko ia naʻe ʻalu atu pea mo e ʻEiki. Pehē he tohi ʻa Luke, he meʻa naʻa tau talanoa ki ai, ko e lisiʻanga ʻo e maka. ʻE pehē ʻe he kau tama poto, ko e hangē te tuʻo tolongi foʻi maka, ko e mamaʻo ia ʻo ʻene ʻalu. Ka ʻoku ʻikai ke fuʻu fakapatonu ia fekauʻaki pea mo e kiʻi foʻi ʻa e lōloa ko ē ʻene mavahe mei he kau ʻaposetolo. Pehē ʻe he fakamatala tohi Maʻake, naʻe kiʻi mavahe siʻi atu pē. Pehē ʻe he kau tangata ʻiloʻilo ʻe niʻihi, naʻe ʻikai ke fuʻu mamaʻo e feituʻu naʻa ne mavahe ai ʻo lotu, he naʻe totonu ke ongoʻi atu pē ʻe Pita, Sēmisi mo Sione ia ʻa e lotu ko ē naʻa ne fai. Ko e kole eni ia naʻa ne fai ʻi he talanoa ki ai ʻa Maʻake. Ke lava ke toʻo atu e foʻi pō ia ko eni mei ai. Foʻi pō ʻuli ko eni ʻoku lolotonga ʻi he ngoue ai. Ke ʻoua muʻa naʻa fakahoko ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻamanaki ko ē ke fakahoko ko ē kiate ia. Ko e kole ʻoku ne fai ko ē ʻe Maʻake ʻi he meʻa ko eni ʻoku tau talanoa. Ka tau hoko atu ke lau ko ē tohi ʻa Luke. Ko ʻene ʻalu atu ena ki he ngoue fakatātā ko eni. Pehē leva ʻe Luke ia, ʻo ne pehē, ʻE Tamai, kapau ko ho finangalo, ʻave ʻa e ipu ni ʻiate au. Kae ʻoua naʻa fai hoku loto, ka ko e finangalo ʻoʻou. Talu ʻa e tupu mo e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi ʻi māmani, teʻeki ai ke fetaulaki hono sino fakamatelie mo hono laumālie mo ha faʻahinga mafatukituki pehē. ʻO aʻu ki he tuʻunga, neongo ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ne kole ʻe ia ki heʻene Tamai, ʻoku toe ʻi ai nai ha founga ʻe taha ʻe lava ke fakahoko ai ʻa hoʻo palani, ʻa e feilaulau fakalelei, ʻa e feilaulau huhuʻi. Meʻa ni ʻoku ʻikai te ke toe fakakaukauʻi mai ha founga ʻe taha. Ko e foʻi kole ia. Ko e mulituku ʻoku fokotuʻu mai ko eni heʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Kae ʻoua naʻa fai ʻa hoku loto. Neongo ʻoku ʻikai ke u loto au ki ai, ʻoua muʻa naʻa fai hoku loto, ka ke tala mai pē ho finangalo. Pea ko e hā ho finangalo, te u tukulolo kakato kiate koe. Ko e fakamatala ia ko ē ʻa e veesi. Tuku ke hoko atu ʻetau laukonga. Hoko atu e veesi ko ia hono 43. Pea naʻe fakahā mai ʻa e ʻāngelo mei he langi kiate ia, ʻo ne fakamālohi ʻa ia. Taimi ko ē naʻa ne fai atu ai ʻene tangi mo ʻene tautapa mo ʻene kole, hanga leva ʻe he Tamai ʻo ʻomai ha kau talafekau fakalangi ke fakamālohiʻi ʻa hono loto, ke fakalotolahiʻi ia, ko e ʻuhinga ke ne hanga fakahoko ʻa e kole ko ē naʻa ne fai he ʻuluaki tuʻunga, ʻi he fakataha lahi ko ē naʻe fai he langi. Pea ne kole, tuku ke u ʻalu au ʻo fai ʻa e feilaulau ko eni. Pea te u tukuange ki he tangata mo e fefine kotoa pē ke nau tauʻatāina, fakaʻaongaʻi ʻa e meʻaʻofa naʻe ʻoange kiate kinautolu talu mei he kamataʻanga, ʻa e tauʻatāina ke fili. Pe te nau fili ke foki mai, pe te nau fili ke nau ʻalu fakataha pea mo e tēvolo. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea moʻua ia ʻi he mamahi lahi. Pea ʻāsili ai ʻene lotu fakamātoato, pea ko ʻene tautaʻa, ko e taʻataʻa naʻe tō ʻi he tulutā lalahi ki he kelekele. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea tuʻu hake ia mei he lotu, ʻo haʻu ia ki heʻene kau ākonga, ʻo ne ʻilo ʻa kinautolu ʻoku nau moʻumohea ʻi he mamahi. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko e hā ʻoku mou mohe ai? Mou tuʻu ʻo lotu, telia naʻa mou tō ki he ʻahiʻahi. ʻAlu atu ia ke fai ko ē ʻene lotu, kole ange ki he kau tama, mou lotu fakataha pea mo au. Haʻu ia, mohe atu e kau tama ia. Pea haʻu e ʻEiki ʻo fafangu kinautolu, toe talaange pē meʻa tatau, mou ʻā ʻo lotu. Pea naʻe fai tuʻo tolu tokua ʻene ʻalu atu mo ʻene haʻu, maʻu pē ʻoku mohe e kau tangata ko eni. ʻOku toʻo mai ʻe he fakamatala ko eni ʻa e konga ko ia ʻo ʻene lotu, ʻo ne fakahā ange ki he ʻOtua, neongo ʻoku ʻikai te u loto ki ai, kuo aʻu hoku sino ʻoku ia ki he faʻahinga mamahi, ʻikai ke u kei lava ʻe au ke kātekina. Meʻa ni ʻoku ʻi ai ha founga ʻe taha. Ka naʻa ne toe talaange pē ki heʻene Tamai, kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha founga, ka ko ho finangalo ke fakahoko eni, pea tuku hoku loto ʻoʻoku. ʻIkai ko e tefitoʻi fakakaukau mo e taumuʻa ia ʻoku fokotuʻu mai ke tau lave ki ai ʻi he ʻaho ni, he uike ko eni? Fēfē leva ʻeta vakavakai holo ʻa taua ki he tuʻunga ko ia ʻoku ta ʻi ai? Kapau te ta ʻomai ha ngaahi fakatātā pea mei he ngaahi folofola, te ta lava ke toʻo mai ha ʻū fakatātā pea mei he Fuakava Motuʻa. Tau sio ki he taimi ko ia naʻe fekauʻi ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻĒpalahame, ʻave ho foha pē taha ʻa ʻAisake, pea fai ʻaki e feilaulau kiate au. Ko e hā e loto e tamai ko eni? Naʻe ʻikai loto ʻa ʻĒpalahame ia ki ai. Ka koeʻuhi ko e faʻahinga liliu ko ē naʻe talanoa ko ē ki ai ʻa e ʻEiki mo Pita. Foʻi lea ko e converted. Ko e faʻahinga liliu ko ia, ko e aʻu ko ē ʻa e tangata ʻene moʻui ki he tuʻunga ko ia, ʻoku faingofua pē ke ngāueʻaki ʻe he tangata ko ia ʻa e foʻi lea ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ki heʻene tamai. Tuku hoku loto ʻoʻoku, kae fai pē ho finangalo. ʻOku tukulolo kakato e tangata ia ko ia ki he ngaahi fiemaʻu mo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻO tatau ai pē pe ʻoku mahino ki ai ʻa e ikuʻanga pe ʻikai. Ka ko ʻene tui mo ʻene falala ʻoku nofo kanokato ia ʻi he ʻOtua. Tau sio ki he taimi ko ē Tohi ʻa Molomona, taimi naʻe fekauʻi ai ʻa Līhai mo hono fāmili ke nau fetukutuku mei Selusalema. Ko hono ʻuhinga he fakaʻauha Selusalema. Naʻe faingamālie fakaʻekonōmika ʻa Līhai ia. Faingamālie fakapaʻanga ʻa Līhai ia. Kapau te tau sio tautolu ki he loto ʻo Līhai, ko e hā e meʻa te u siʻaki ai e ngaahi faingamālie ko eni, kau tuʻu ʻo ʻalu mo hoku fāmili? Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe lea ʻa Līhai ia ki he ʻOtua, ʻe tuku hoku loto ʻoʻoku, kae fai pē ho finangalo. Tau haʻu ki he kuonga ko eni ʻo Sīsū Kalaisi. Taimi ko eni naʻa ne hanga ʻo uiuiʻi ai ʻa Pita mo ʻAnitelū, Sēmisi mo Sione. ʻA ia naʻe ʻi ai ko ē ʻenau pisinisi toutai. Naʻe maʻu ai e moʻui mo e fāmili. Talaange ʻe he ʻEiki, tuku ena. Haʻu moutolu ʻo muimui ʻiate au. Te u ngaohi kimoutolu ko e kau toutai tangata. Naʻe tukulolo ʻa e kau tangata ko eni. Naʻe tuku ʻenau fiemaʻu, tuku honau loto, ka nau fakahoko ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau haʻu ki he taimi ko eni naʻe toe fakafoki mai ai e ongoongolelei, ʻi ai e ngaahi talanoa ʻikai ke u toe lave au ki ai. Fēfē leva ʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni? Te u ʻoatu e kiʻi talanoa ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻoatu e talanoa ko eni ko e ʻuhinga ke pehē tokua ʻoku ou lelei ange au. ʻIkai. Manatuʻi moutolu, ʻikai pē ha meʻa ʻoku hoko kiate au te u taʻe pehē au. ʻI he Tokonaki ko ia ʻa e uike ʻe ua mei heni, ʻoku ʻikai ko e Tokonaki kuo ʻosi, Tokonaki ko e uike ʻe taha ko ē mei kuo ʻosi. Naʻa ku sio hifo ki heʻeku telefoni, ʻoku ʻasi hake ai naʻe tā mai ʻa e sekelitali pule ko ia ʻo homau siteiki. Pea naʻa ku taaʻi fakafoki atu ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai ʻema fanga kiʻi meʻa fakapisinisi ʻaʻaku mo e tama ko eni. Pea naʻa ku tā atu, naʻa ku ʻi ai ha meʻa ʻoku tokanga ki ai, ʻoku ʻi ai ʻene meʻa ʻoku tuku heni, naʻa ku siʻi fie haʻu ʻave ha ngaahi, ko e tangata ko eni ʻoku tokoni ki he kakai. ʻAve ha ngaahi tangai meʻakai ke fai ʻaki ha nisi tokoni ki he kakai ko ia ʻoku angamaheni ʻene tokoni ki ai. Pea u taaʻi atu ʻo ʻeke atu ki ai, pe ko e, mo ʻoku kei ʻi heni pē kapau ʻe haʻu ʻo ʻave ʻene meʻa. Naʻe fakalea mai e tangata ko eni kiate au, Sinaua, ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻeku tā atu. Ko ʻeku tā atu ʻaʻaku, fiemaʻu koe mo ho hoa ke mo sio ki he palesiteni ʻo e siteiki ʻi he pongipongi Sāpate. Pea ʻosi ʻema talanoa maua. Foki e ʻaho Tokonaki ko ia ki ʻapi. Naʻa ku ʻosi hanga au ʻo ʻiloʻi fakapapauʻi ʻa e fatongia mo e meʻa ko ia ʻoku tokanga ki ai ʻa e palesiteni homau siteiki. Pea ʻoku ʻiloʻi ko ē ʻe au, ʻikai ke tala mai ha taha. Ko ʻeku talanoa ko eni naʻe pehē moutolu naʻe tala mai he sekelitali pule, ʻikai. ʻIloʻi pē ʻe au. ʻOku ʻiloʻi ko ē ʻa e fakakaukau ko ia, naʻe ʻi ai leva mo e tali ia ʻi hoku ʻatamai. Ko e tali ko ē naʻa ku toʻotoʻo holo ʻi he ʻaho Tokonaki, ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu ʻe au ʻa e fatongia ko eni. He naʻe ko e ngaahi ʻuhinga fakaʻaʻaku pē ia. ʻE ʻikai te u fiemaʻu ai ʻe au. ʻA e fatongia ko eni. ʻI he pongipongi Sāpate, ʻamanaki ko ia ke ma fononga atu mo e hoa ki he fale fakasiteiki, kimuʻa ke ma ʻalu, naʻá ku kole ange ki hoku hoa, ʻe sai pē ke u fai pē ha ta kiʻi lotu pea ta toki ʻalu. Talamai ʻe he hoa ʻio, talaange, tuku ke fai ʻa e lotu. Ko e lotu ko ē naʻe kole ange ki he ʻEiki. He naʻe ʻafio e ʻEiki ʻi hoku loto ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu, ko e lolotonga sai pē ʻa e taimi ni. Ifo ʻeku ʻalu noaʻia. ʻIkai ke u pōpula ki ha taha. ʻIkai ke mole hoku taimi ke u toe fakasio ha meʻa. Koeʻuhi ko ha faʻahinga fatongia. Feʻunga pē hoku kiʻi ivi ko ē ʻoku toe, mo e kiʻi fatongia ki hoku fāmili, fanga mokopuna, mo e kiʻi fatongia homau uooti, ko e faiako ʻi he kōlomu ko ia ʻa e kau mātuʻa. Fiefia ai pē au, feʻunga ai pē au ia ai. Ka naʻá ku talaange ki he ʻEiki, taimi ko ē te u hū atu ai ki he ʻōfisi hoʻo tamaioʻeiki, ko e kole, talamai muʻa kiate au ʻa e meʻa ʻoku totonu ke fai. Talamai kiate au ho finangalo. He kuo ke ʻafioʻi ʻe koe hoku loto mo e tali te u fai. Ka ke talamai muʻa ʻe koe ho finangalo. ʻI he taimi naʻá ku ʻalu atu ai mo hoku hoa, ma hū atu ko ia ki he ʻōfisi ʻo e palesiteni. Pea fakahoko mai ʻe he palesiteni ʻa e fatongia. Au talaange ki he palesiteni, fēfē muʻa ke ʻuluaki ʻeke ange kia Kaliola pe ko e hā ʻene lau. ʻIo, Kaliola foki ʻoku tali lelei ʻe he hoa ia ʻa e fatongia. Ka naʻá ku kiʻi fakalongo pē, kae fai pē fakamatala ʻa e palesiteni, ma fanongo pē. Ko u toe fai pē kiʻi lotu ʻi hoku loto. Tamai, talamai muʻa, fakahinohinoʻi au. Ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke fai. Naʻe hili ha kiʻi taimi siʻi, sio mai e palesiteni kiate au, ʻoku ʻalu hoku loʻimata. Pea u vahevahe leva mo e palesiteni ʻa e lotu ko ia naʻá ku fai kimuʻa pea ma toki ō mai. Pea u talaange, ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ke tuku hoku loto ʻoʻoku. Pe ko e hā e kiʻi ʻuhinga ʻoku fakavaʻe ai ʻa e fakakaukau ko ia. Talamai ʻe he ʻEiki ia, naʻá ku ʻoatu ʻa e ngaahi meʻafoaki maʻau, ʻo hangē ko e talanoa ko ia ki he tufa talēniti. Pea naʻe ʻikai te ke tanu ia he kelekele, ka ke hanga ʻe koe ʻo toe fakatupu he ʻaho ni. ʻOku ou toe fakalahi atu ʻa e ngaahi talēniti ko ia. Pea u talaange ki he palesiteni, ʻoku ou loto fiemālie ki ai. Pea ʻI he taimi ko ē naʻa ku hanga ʻo tali ko ia, naʻe ʻalu ʻeku manatu ki he teuteu ko ia ke u hiki mei Sōleki ni ki he feituʻu ʻoku ou nofo ai ʻi he ʻaho ni. Pea naʻe ʻoange he telefoni mei he Sekelitali Pule ʻa e Palesiteni Siteiki ʻo e taimi ko ia ke u ʻalu ange. Pea ʻeku ʻalu atu, naʻe fakahoko mai kiate au ʻa e fatongia mei he siteiki. ʻOsi ko ia e fakalea mai e fatongia, naʻa ku talaange ki he tokoni palesiteni, mālō pē e maʻu fatongia. ʻOku ʻikai te u fiemaʻu ia ʻe au. Pea ʻi he longa e tokoni palesiteni, pea ko e taha eni e tokoni palesiteni naʻa ku tokaʻi ʻi he taimi ko eni. Ko e tangata naʻe ʻatamaiʻia, naʻe māmangia. Pea u talaange ki he tokoni palesiteni, te ke loto lelei pē ke u tala atu ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻikai te u fiemaʻu ai ʻa e tokoni palesiteni. Pea u huaʻi atu leva ki ai ʻa e ngaahi ʻuhinga kehekehe, ʻo hangē tofu pē ko e ngaahi ʻuhinga ko ē naʻa ku tali ai ko ē ʻikai heʻeku ʻamanaki ke u ʻalu ko eni ki he palesiteni, ʻeku talanoa ko ē naʻe toki ʻosi ia. Pea ʻosi ko ia pea u hiki au. Hiki pē ki he feituʻu ʻoku ou nofo ai pea u ʻalu ai pē au ʻo pālangi. Pea u hanga leva ʻo fakahoa, pea u hanga leva ʻo ʻanalaisoʻi ʻa e foʻi meʻa naʻe hoko ko ia, foʻi meʻa ko ē naʻe hoko ko eni heʻeku ʻalu atu ko eni he uike ua naʻe toki ʻosi. Ko hono kehekehe, ʻuluaki ʻalu atu, naʻe teʻeki ai pē ke maʻu au ʻa e ului ko ia naʻe talanoa ko ē ʻEiki kia Pita. Naʻa ku tui pē au ki he siasi ko eni, maʻu pē mo ʻeku fakamoʻoni. Ka naʻe teʻeki ke maʻu ʻa e ului ko ia ke u lava ke tuku hoku loto, tuku mo ʻeku fakakaukau, tuku mo ʻeku fiemaʻu, tuku mo e ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻoku fakavaʻe ai ʻa e fakakaukau ko ia, kau falala kakato ki he ʻOtua, pea fakaongoongo ki he ueʻi ʻa e Laumālie, pea fai ʻa hono finangalo. Neongo pe ko e hā ʻa e taimi mo e lahi ʻo e ngāue ʻoku ʻamanaki ko ia ke ʻomai, pe ko e hā hono mamafa mo hono faingataʻa, ka ʻoku palōmesi mai ʻa e veesi naʻa tau lau tautolu ʻi he ʻaho ni, ʻe aʻu ia ki he tuʻunga ʻe ʻomai e ngaahi tokoni fakalangi ia ke fakamālohia ʻaki koe, fakamālohia ʻaki ho sino fakamatelie, fakamāsilaʻi ʻaki ho ʻatamai, ke ke lava ke ke fakahoko ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e fehuʻi ia ko ē ʻoku ou fokotuʻu atu ʻi he ʻaho ni. Kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi meʻa pehē kuo hoko ʻi hoʻo moʻui, pea naʻa ke ʻosi tukulolo koe ki he finangalo ʻo e ʻOtua? Fēfē ʻeni ʻa e niʻihi ʻiate kitautolu ʻoku teʻeki ke tau aʻusia ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku tala mai pē he ʻOtua meʻa ke fai, ʻoku tau vilitaki pē kitautolu ia ʻi heʻetau ngaahi fakakaukau pea mo hotau loto. Neʻineʻi lea ʻa e tangata Saame, Foha, foaki mai ho loto. Pehē ʻe he palōfita, he ʻaposetolo ko ia ko Neal A. Maxwell, taha eni e kau tangata poto ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e meʻa pē taha ʻoku ke lava ke ke hanga tukulolo pe foaki mai ʻe he ʻOtua, ko ho loto. Meʻa pē taha te ke lava ke foaki ange ki ai, ke tukulolo kakato hoʻo moʻui, ka ke fakahoko ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. Tefitoʻi tokāteline pe ko e fakakaukau hono ua ʻoku pehē: Naʻe fakahoko ʻe he Fakamoʻui ha fakalelei taʻefakangatangata maʻa tautolu. Pehē foki he kau tangata ʻiloʻilo mo e kau sikola, hanga tokua ʻe he kau tangata naʻa nau liliu ko ia e Tohi Tapu ʻo toʻo ʻe nautolu ia e foʻi veesi 43 mo e 44 ko ia ʻa e tohi ʻa Luke vahe 22. Pea pehē leva he kau tangata ia, ko e foʻi veesi 43 mo e 44, foʻi veesi ua ko eni, ʻoku ʻikai ke hā ia ʻi he konga lahi ko ia ʻo e ngaahi tohi fakaKalisi ʻa ē naʻe liliu mei ai e tohi ko ia ʻa Luke. Pea ʻomai leva he kau tangata e ʻuhinga tokua naʻe ʻikai ke fakakau ai ʻa e ongo veesi ko eni ʻi he tohi ko eni. Pehē ʻe ia, naʻe ongoʻi tokua he kau tangata faʻu tohi ia, hangē naʻa nau mā tokua, koeʻuhi ko hono fakamatalaʻi ko ia ʻa e faʻahinga mamahi naʻe aʻusia ko ia ʻe he ʻEiki. ʻA ia ʻoku ne hanga ia ʻo fakafepakiʻi ʻa e tui fakaKalisi pe ko e Hellenistic ʻi he taimi ko eni, ʻo fekauʻaki ʻoku ʻikai ke totonu ke mamahi pehē tokua ha taha ia, ko e tui fakaKalisi ia ʻi he taimi ko ia. Pea nau pehē leva ʻe nautolu ia, nau toʻo ʻe nautolu ʻa e ongo foʻi veesi ko eni. Ka ʻoku mālie foki, he ʻoku toe ʻi ai mo e ngaahi fakamoʻoni fakafolofola ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo fakapapauʻi kiate kitautolu ʻa e moʻoni ko ia ʻo e tuʻunga mamahi naʻe aʻusia ko ia ʻe he Fakamoʻui ʻene ʻi he ngoue ko ia ʻi Ketisemani. Pea te u lau atu ia mei he tohi ʻa ʻAlamā, vahe 7, veesi 11 ki he 14. Veesi 11 ʻoku pehē: Pea te ne hāʻele atu ʻo kātakiʻi ʻa e ngaahi mamahi mo e ngaahi faingataʻa, pea mo e ngaahi ʻahiʻahi kehekehe kotoa pē, pea ʻe fai eni koeʻuhi ke lava ʻo fakamoʻoniʻi ʻa e folofola ʻa ia ʻoku pehē, te ne toʻo kiate ia ʻa e ngaahi mamahi mo e ngaahi mahaki ʻoku moʻua ai hono kakai. Pea te ne toʻo kiate ia ʻa e mate, koeʻuhi ke ne vete ʻa e ngaahi haʻi ʻo e mate, ʻa ia ʻoku haʻihaʻi ʻa hono kakai. Manatuʻi he taimi ko ē naʻe hinga ai ʻa ʻĀtama pea mo ʻIvi, pea hoko mai ai ʻa e mate ki he moʻui fakamatelie ko eni. Pea koeʻuhi ko ʻena talangataʻa, naʻe pau ai ke mate taʻengata ʻa e faʻahinga ia ʻo e tangata. Ka ʻoku hā e fakalelei ko ia ʻoku fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hanga he fakalelei ko ia ia ʻo ʻomai kia koe pea mo au ha faingamālie ke ta toe tuʻu ai, pea veteki ai ʻa e haʻi ko ia ʻo Hētesi. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. Pea te ne toʻo kiate ia ʻa hotau ngaahi vaivai, koeʻuhi ke fonu hono loto ʻi he ʻaloʻofa, ʻo fakatatau ki he kakano, koeʻuhi ke ne ʻafioʻi ʻo fakatatau ki he kakano ʻa e founga ke tokoniʻi ai ʻa hono kakai, ke fakatatau ki honau ngaahi vaivai. ʻI ʻIkai ke ngata heʻene hanga ʻo vete ʻa e haʻi ʻo e mate, ka kuo hanga he ngāue ko ē naʻa ne fai ʻo fakafonu ʻaki hono loto ʻa e ʻaloʻofa. Koeʻuhi foki he te ne hoko ko e taukapo ʻi hotau vahaʻa ko ē ʻo kitautolu pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku makatuʻunga ʻa e taukapo te ne fai, ko e ʻuhinga ko e feilaulau huhuʻi mo e fakalelei ko ia ʻoku tau talanoa ki ai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko eni ʻoku ʻafioʻi ʻe he Laumālie ʻa e meʻa kotoa pē. Ka neongo ia ʻe mamahi ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻo fakatatau ki he kakano, koeʻuhi ke ne lava ʻo toʻo kiate ia ʻa e ngaahi angahala ʻa hono kakai. Koeʻuhi ke ne lava ʻo fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi maumaufono, ʻo fakatatau ki he māfimafi ʻo ʻene fakamoʻui, pea ko eni, vakai, ko e fakamoʻoni eni ʻoku ʻiate au. Fakamatala ʻe he veesi ko eni. Hanga ʻe he feilaulau huhuʻi ko ē naʻa ne fai. Ne hanga ʻo ʻomai e faingamālie kiate koe pea mo au. ʻI he taimi ko ē ʻoku ta tōnounou ai. ʻI he taimi ko ē ʻoku ta taʻetokanga ai. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai e faingamālie kiate koe pea mo au. Ke toe fakamaʻa ai. Ke toe fufulu ai e ngaahi fehālaaki ko ia. Ka ta toe kamata foʻou. Ko e taha ia e ngaahi tāpuaki ʻo e fakalelei ko ia naʻa ne fai. Ko e fehuʻi leva. Fēfē leva ʻa kinautolu ko ia ʻoku nau feinga pē nautolu ʻo nau moʻui māʻoniʻoni feʻunga pē nautolu? Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻaonga ʻa e feilaulau fakalelei ko ia ʻoku fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe pehē ʻe he tangata ʻaposetolo ko ia ko David A. Bednar, ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo ka Moleni ʻo Kimui Ni. ʻOku ʻaonga foki mo e feilaulau huhuʻi ko eni ki he niʻihi ko ia. He ʻoku hanga ʻe he feilaulau huhuʻi ko eni ʻo ʻoange kiate kinautolu ha ivi mo ha mālohi. Ke nau kātekina ʻaki ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ʻoku nau fepaki fakaʻaho mo ia, koeʻuhi ko e tuʻunga ko ia ʻoku nau ʻi ai. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ko e feilaulau fakalelei ia ko eni, ʻoku ʻaonga ia ki he tokotaha kotoa pē. Ko e ʻuhinga ia ʻetau muʻa ko eni, foʻi fakakaukau ko eni. ʻOku taʻefakangatangata ʻa e fakalelei ia ko eni. ʻAonga ia kia taua, ko e niʻihi ko ia ʻeta fānau, ʻaonga kia nautolu, fanga mokopuna, ʻaonga kia nautolu, niʻihi ʻoku teʻeki ke fanauʻi mai ka nau toe ō mai ki heni, ʻo nau fai meʻa ʻoku kei ʻaonga pē ʻa e fakalelei ia ko eni, fai ki ai ʻetau talanoa. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Ko eni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, kuo pau ke mou fakatomala, pea fanauʻi foʻou. He ʻoku folofola ʻe he Laumālie, kapau ʻe ʻikai te mou fanauʻi foʻou, ʻoku ʻikai te mou lava ʻo maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Ko ia, haʻu ʻo papitaiso ki he fakatomala, koeʻuhi ke fufulu kimoutolu mei hoʻomou ngaahi angahala, koeʻuhi ke mou maʻu ʻa e tui ki he Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻave ʻa e ngaahi angahala ʻa e māmani, ʻa ia ʻoku māfimafi ke fakamoʻui mo fakamaʻa mei he taʻemāʻoniʻoni kotoa pē. Pea ʻoku ou kole ke u hanga ʻo huluʻi atu ʻa e kiʻi foʻi vitiō ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa ko ia naʻe hoko ʻi he ngoue Ketisemani. ʻOku mamahi hoku loto ʻo aʻu pē ki he mate. Mou tatali heni, pea mou leʻo mo au. ʻAlā. Tamai. ʻOku ke malava e meʻa kotoa pē. Toʻo ʻa e ipu ni meiate au. ʻOua naʻa fai hoku loto, ka ke fai ho finangalo. fiefia he taimi. Kuo lavakiʻi ʻa e foha ʻo e tangata ki he nima ʻo e faiangahala. Ko hai ʻoku mou kumi? Sīsū ʻo Nasaleti. ʻEiki. ʻOku ke lavakiʻi e foha ʻo e tangata ʻaki ha ʻuma? Kuo tala ko au ia. Kapau ko au ʻoku mou kumi, tuku kinautolu ke nau ʻalu, ke fakahoko ʻa e kikite naʻa ne fai. Ko kinautolu naʻa ku foaki kiate koe, kuo ʻikai mole ha taha. Ko e ipu ne foaki mai ʻe heʻeku Tamai, heʻikai nai te u inu ia? Ko e foʻi vitiō ko eni, ko hono liliu fakatonga ia ʻo e foʻi vitiō fakapilitānia ko ia fekauʻaki pea mo e fononga atu ko ia ʻa e ʻEiki pea mo ʻene kau ʻaposetolo, pea ne fakamavaheʻi ʻa Pita, Sēmisi mo Sione ke na ʻalu atu ki ha kiʻi feituʻu ke fakahoko ai ʻa ʻene tautapa mo ʻene kole. Pea mo e tāpuaki ko ia ʻoku tau maʻu, ʻa ia ʻoku taʻefakangatangata ʻa e tāpuaki ko ia, ko e ʻuhinga ko ʻene tukulolo ko ia naʻe fai ki heʻene Tamai. ʻOmai ʻetautolu ki he foʻi fakakaukau fakaʻosi ko ia ʻo ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko hono tefitoʻi, ko hono fakalea ʻoku pehē: Te tau lava ʻo faivelenga kia Sīsū Kalaisi neongo ʻetau ilifia mo ʻetau vaivai. ʻO hangē ko ia naʻe fakahoko ko ē ʻe Pita, neongo naʻa ne hanga ʻo fakafesingaʻi ʻo pehē ʻoku ʻikai ke ne ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ke maheni, naʻe ʻikai ke fononga fakataha ia pea mo e ʻEiki. ʻI ai e fakamatala ʻa Gordon B. Hinckley, ko e palōfita ia ʻetau siasi, ʻo fekauʻaki mo e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Pita, pea naʻe pehē ʻe he palōfita ko eni ia, ko e taimi lahi heʻetau kau ki he siasi ko eni, ʻoku hangē pē ʻa kitautolu ko Pita. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻo pehē ai ʻoku tau tafoki fuʻu pea mei he ʻOtua. Ka ko hono ʻuhinga, naʻe teʻeki ai ke tau liliu. Pea ne hanga ʻo fakamatalaʻi e taimi ko ē naʻe liliu ai ʻa Pita. Pea ne fakamatalaʻi e ngaahi ngāue lavameʻa naʻe fai ʻe Pita ʻo aʻu ki he tuʻunga naʻe mole ʻa ʻene moʻui. Ko e ʻuhinga ko ʻene hanga ʻo taukaveʻi mo ʻene tuʻu maʻu pea mo e liliu kakato ko ia naʻa ne fai ki he puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. ʻuhinga ia ʻetau tefitoʻi fakakaukau ko hono tolu pehē ai. Neongo ʻetau ilifia mo e ngaahi meʻa ko ia mo ʻetau ngaahi faingataʻaʻia, ka te tau lava pē ke tau faivelenga. Veesi 45, pehē hono fakalea: Pea naʻe tuʻu hake ia mei he lotu ʻo haʻu ia ki heʻene kau ākonga, ʻo ne ʻilo kinautolu ʻoku nau moʻomohea ʻi he mamahi. Pea pehē ia kiate kinautolu, Ko e hā ʻoku mou mohe ai? Mou tuʻu ʻo lotu, telia naʻa mou tō ki he ʻahiʻahi. Pea lolotonga ʻene lea, vakai, ko e kakai mo ia naʻe ui ko Siutasi, ko e taha ʻi he 12, naʻe muʻomuʻa ia kiate kinautolu, ʻo ne ʻunuʻunu atu kia Sīsū ʻo ne ʻuma ki ai. Ka naʻe pehē ʻe Sīsū kiate ia, Siutasi, kuo ke lavakiʻi ʻa e Foha ʻo e Tangata ʻaki ʻa e ʻuma? Pea kuo mamata ʻa kinautolu naʻe ʻiate ia, ʻa ia ʻe hoko, naʻa nau pehē kiate ia, ʻEiki, te mau taaʻi ʻaki ʻa e heletā? Pea naʻe taaʻi ʻe honau tokotaha tamaioʻeiki ʻa e taulaʻeiki lahi, ʻo motuhi hono telinga toʻomataʻu. Pea lea ʻa Sīsū ʻo pehē, Tuku, kuo lahi eni. Pea ne ala ki hono telinga ʻo fakamoʻui ia. Pea pehē ʻe Sīsū ki he kau tama ʻo e taulaʻeiki lahi, mo e kau pule ʻo e kau falelotu, ko e kau tama eni ko ē naʻa nau ō mai ko ē ke ʻave ia, mo e kau mātuʻa ne haʻu kiate ia, Kuo mou ō mo e ngaahi heletā mo e ngaahi ʻakau ʻo hangē ki ha kaihaʻa. Fakamatala leva he tohi ko ia ʻa Maʻake ia ʻo pehē, Talaange ʻe he ʻEiki, heʻikai ke faingataʻa ke u hanga ʻo ui mai ha lisione ʻe 12 pē mei he langi. Naʻa tau talanoa he ngaahi lēsoni kimuʻa fekauʻaki mo e lisione fakakautau. Mo e tokolahi ko ia lisione ʻo e kautau Loma, toko 6000 nai e lisione ʻe taha. Kapau te ke hanga ʻo fai e foʻi fika, naʻe ʻikai ko ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua ke ne fakahoko ia. Ko e tefitoʻi fakakaukau mo tau fokotuʻu mai ia. ʻI he taimi lahi ʻoku fiemaʻu ai ʻe he ʻOtua ha meʻa pea meiate kitautolu. Hangē ko eni, uiuiʻi koe ki ha fatongia. Teʻeki ai foki ke fai ʻe koe pe te ke fua e fatongia ko ia. Ko e meʻa ʻoku haʻu ko ē kia koe ia, mahalo te ke faʻa ʻio pē koe he taimi ni, heʻetau ʻalu ko ē ki he ngaahi fatongia. Ko e meʻa naʻe akoʻi kitautolu ki ai. Tau ʻiloʻi ko e tāpuaki ia. Naʻe ʻikai ke fili noaʻia e ngaahi fatongia ko eni. Pea ko e fakaʻamu ia, ʻofa mai naʻe ʻikai ke fili noaʻia e ngaahi fatongia. Naʻe fou he founga mai ko ia ʻe he ʻOtua. Pea kapau naʻe fou he founga mai ʻOtua pea tau fakapapauʻi ko e fatongia naʻe ʻomai kia koe pea mo au. Ko e palōmesi ʻoku ʻomai he tefitoʻi tokāteline, tefitoʻi fakakaukau hono tolu ia. Neongo ʻoku tau fua e ngaahi fatongia ko eni, ʻoku totonu pē ke tau faivelenga, ʻoua naʻa tau ilifia, ʻoua naʻa tau manavahē. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu meia tautolu ia, ke tau hanga ʻo ako hotau fatongia. He ko e taimi lahi ʻoku makatuʻunga ʻetau ilifia ʻatautolu ʻi he ngaahi fatongia ko ia ʻoku tau fua, koeʻuhi ko e ʻikai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke tau fai, ʻo felāveʻi mo e fatongia ko ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Ko e meʻa leva hoko te tau manavahē. Tala mai leva he folofola ia, ko ia ia ʻe mateuteu, heʻikai ke manavahē ia. ʻO mateuteu fēfē? Ko e mateuteu ia ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ako. Makatuʻunga ia ʻi he lautohi. Makatuʻunga ia ʻi he fekumi. Makatuʻunga ia hono tuku ha taimi pau ʻi he ʻaho takitaha ke tau ako ai hotau fatongia. Pea heʻetau falala ko ē ki he ʻOtua, ʻi heʻetau feinga ko ē ke tau hanga ʻo ʻiloʻi e meʻa ʻoku tau fai, hanga leva he ʻOtua ia ʻo fakafeʻungaʻi kitautolu ki he fatongia. Pea heʻikai ke tau toe manavahē tautolu mo tau ilifia. He ko hono ʻuhinga, ko e meʻa naʻa tau ako naʻe fakavaʻe ia ʻi he ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, ʻi he ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ia kuo fakangofuaʻi mai ʻe he kau taki māʻolunga ke tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi. Hangē ko ia naʻa tau talanoa ki ai ʻi heʻetau faʻa talanoa kimuʻa. Ko e ngaahi maʻuʻanga tokoni, ko e ngaahi folofola, ko e lea mo e fakahinohino ʻa e kau taki, pea mo e tohi fakahinohino ko ia ʻoku ʻomai ke fakaʻaongaʻi ʻe he kau taki, koeʻuhi ko honau ngaahi fatongia. Pea ʻoku ʻatā e tohi ko ia ke lau ai ʻa kinautolu ʻa e kau taki mo kitautolu ʻa ʻa e kau mēmipa. Fēfē nai hotau fatongia fakatamai? ʻOku tau ilifia? Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku totonu ke tau fai. Fēfē ka fehuʻi mai ʻa ho foha kiate koe fekauʻaki mo e tokāteline ʻo e siasi? Ko e hā e tali te ke fai? He ko hono ʻuhinga foki, naʻe ʻikai ke tau fakamoleki ha taimi ke tau teuteuʻi ai pea tau faivelenga ai he ngaahi fatongia ko eni, pea tau falala ki he ʻEiki. Neongo ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau ilifia mo manavahē mo lotosiʻi. Ko hono ʻuhinga tokua ʻoku ʻikai ke tau maʻu ha poto feʻunga. Ko hono ʻuhinga tokua naʻa ku papi ului mai pē au ki he siasi ko eni. Naʻe ʻikai ke u tupu ʻi siasi au. Ko hono ʻuhinga tokua, he ʻoku ʻikai ke u poto au he lea faka-Pilitānia. Ko e hā e ngaahi ʻuhinga ʻoku tau hanga ʻo ʻomai? Ko e fakakaukau ʻoku fokotuʻu mai ko eni ʻe he tefitoʻi fakakaukau fakaʻosi ia. Ke tau falala pea faivelenga ʻetau ngāue ki he ʻOtua. Neongo ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau aʻusia ai ʻa e ngaahi ongo ko eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Ka ʻi he taimi te tau hanga ai ʻo fakafeʻungaʻi kitautolu, pea tau teuteuʻi kitautolu ʻi he ako, ke tau ʻiloʻi e meʻa ko ē ʻoku totonu ke tau fai, ko e palōmesi leva ia ʻe matafi atu pea matoʻo atu ʻa e ilifia ia mo e manavahē meiate kitautolu. Pea te tau tuʻu ʻaliʻaliaki ʻi he fua hotau ngaahi fatongia, pea mo ʻetau malangaʻi ko ia e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Tuku muʻa ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ha kiʻi miniti nounou ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Naʻa tau talanoa ʻo fekauʻaki pea mo e feilaulau huhuʻi ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA e faʻahinga mamahi naʻa ne aʻusia ʻo aʻu ki ha tuʻunga ʻi he fakamatala ʻa e faaʻi kosipeli, ʻo pehē naʻe tautātoto ʻa e ʻEiki. Ko e kamataʻanga eni ʻo e feilaulau huhuʻi naʻa ne fai. Naʻe kamata ai mei he ngoue Ketisemani ʻo fakaʻosi ia ki he kolosi ʻi Kalevale. Naʻe loto fiemālie pē ʻa e ʻEiki ia ke ne fakahoko ʻa e ngāue ko eni. Ko hono ʻuhinga, neongo naʻa ne hanga ʻo ʻiloʻi pea fakapapauʻi ʻa e mamahi te ne fetaulaki mo ia, naʻe loto fiemālie ke tukulolo, ke tuku hono loto, tuku ʻene fakakaukau, tuku mo ʻene ngaahi ʻuhinga, kae tukulolo kakato ke fakakakato pea fakahoko ʻa e finangalo ko ia ʻo ʻene Tamai. ʻA ia ʻoku ʻomai e fakakaukau mo e fehuʻi ko ia kiate koe pea mo au. ʻOku ta loto fiemālie, pe te ta loto fiemālie ke tuku hota loto mo ʻeta fakakaukau, ka ta fakafanongo, pea ta fakahoko e finangalo ʻo e ʻOtua, pe te ta vilitaki pē ʻi hota loto. Toe akoʻi kitautolu ʻi he ʻaho ni ki he fakalelei naʻe fai ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ne hanga ai ʻe ia ʻo vete ʻa e haʻi ko ia ʻo e mate. He te tau mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, ka te tau toetuʻu kotoa pē ʻia Kalaisi. Pea ʻomai ai he fakalelei ko eni ia ha faingamālie kiate koe pea mo au ʻi he maama tōnounou ko eni, ke lava ai ke toe fakafoʻou ʻeta moʻui. ʻE ta hanga ʻo ngāueʻaki fakaʻaho ʻa e tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo e fakatomala. Pea ʻoku makatuʻunga ʻene ngāue ʻa e tefitoʻi moʻoni ko eni ia mei he fakalelei mo e huhuʻi ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tau ʻiloʻi he ʻaho ni, naʻa ne hanga ʻo fakahoko ʻa e palani ko eni mo e ngāue ko eni, pea ne maʻu ai e totonu ke hoko ko e taukapo fakaʻaho kiate koe pea mo au ʻi heʻetau tuʻu vahaʻa ko ia mo e ʻOtua ko e Tamai. Pea fakaʻosi ʻetau talanoa ʻi he ʻaho ni, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, neongo ko e ngaahi fatongia mo e hala fononga ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fepaki mo ia, te ne lava ke ngaohi kitautolu pe uesia ʻetau moʻui ke tau ilifia. Ka ʻoku tala mai he fakamatala ia, kapau te tau faivelenga pē ʻi he tauhi ʻene ngaahi fekau, faivelenga pē ho ngaahi fatongia ko ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ʻe lava ke mōlia atu pea mole ʻa e ngaahi ongo ko ia pea meiate kitautolu. Pea te tau maʻu leva ʻe kitautolu ia ʻa e toʻa feʻunga ʻo fakavaʻe ʻi he ʻilo ʻoku tau maʻu, ʻi he ako mo e fekumi ʻoku tau fai fakaʻaho, ke tau hanga ʻe kitautolu ʻo taukaveʻi pea tuʻuaki, pea tala ki māmani, pea tuku ke hā e ngaahi fua ko ia ʻi heʻetau moʻui. ʻE kāinga, ʻe pēsi ʻe Hunuaki Nālalafu, ko e faingamālie ko eni ki he Sāpate, hanga muʻa ʻo fakakaukauʻi pea ke fehuʻi kiate koe. Kuo ʻi ai nai ha taimi kuo ke tukulolo ʻo tuku ho loto kae fai e finangalo ʻo e ʻOtua? Pea kapau ʻoku pehē, kuo ke ʻiloʻi ʻe koe ʻa hono ngaahi lelei, ʻa hono ngaahi tāpuaki? Pea kapau leva ʻoku teʻeki ai ke tau tukulolo, ko e fehuʻi leva ʻoku fokotuʻu atu mo e ngāue ke fai. Tau muimui muʻa he sīpinga kuo tā ʻe he Fakamoʻui ʻi heʻene ʻi he ngoue ko ia ko Ketisemani, ʻi heʻene ongoʻi ko ia mafatukituki ʻo e ngaahi angahala ko ia meia ʻĀtama ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ne fai ai ʻa e kole mo e tautapa mo e kole tokoni ke toe ʻai muʻa ha founga, tuku muʻa ke paasi atu e ipu ia ko eni meiate au. Tuku muʻa ke ʻosi e pō ni, fai mo ʻosi atu ia. Toe mai muʻa ha founga ʻe taha. Ka naʻa ne toe fakahā ange pē ki heʻene Tamai, ka neongo ʻa hoku loto, te u fai pē ho finangalo. Ko e fokotuʻu ia ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni, ke tau ako muʻa hangē ko e kole naʻe fai ko ē ʻe Palesiteni Nalesoni. Tuku ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui, pea tuku ke pule ʻi heʻetau moʻui, ko e prevail ʻa e lea fakapilitānia. Pea ʻi he taimi ko ē te tau ʻoange e faingamālie ko ia ki he ʻOtua ke ne tataki ʻetau moʻui, ko e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei mo e ngaahi faingamālie, ʻo ʻikai ngata fakafoʻituitui kia koe pea mo au, kae ope ki he uaifi, faʻē fānau mo e fānau pea mo e mokopuna, pea ope ki he kaungāʻapi ʻoku taʻefakangatangata, pea tolonga, pea lōloa ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia. Ko e kole ia ʻoku ʻoatu ko eni ʻi he ʻaho ni, ke tau manatuʻi muʻa ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe he ʻEiki, neongo naʻe ʻikai ke faingofua, neongo naʻe aʻu ki he tuʻunga kuo mei ʻosi ʻene kātaki, ka naʻa ne ʻūkuma kotoa ia, kae fili pea loto fiemālie ke tuku hono loto kae fai e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻo maʻu ai ʻe koe mo au ʻa e ngaahi faingamālie mo e ngaahi lelei ko ia ʻi he taimi ni, pea ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.